Ku musi ugira kabiri urumuri rw'amahoro rumurikira ibikorwa vy'iterambere mu ntara ya Bujumbura, urwo rumuri rw'amahoro rukaba rwamurikiye ishure shingiro rya Raro ya mbere rya zone Kiyenzi komine Kanyosha, aho hakozwe ibikorwa vyo kuvanga ibeto no kuyisasa ku mushinge w'iryo shure. Epipode Baranyikwa arongoye umugwi w'intwararumuri amenyesha ko iterambere ari ugusiganwa, agahamagarira abari aho gutanga ikori kugira ngo bashike kw'iterambere. Turiko turigisha imbonakazoza n'icubahiro bavuga ati nimukore mugwize umwimbu, mugwize ibikorwa, mugwize amasaha kugira ngo umwe wese urugo ku rundi dushobore kwiteza imbere, hanyuma nitwagirira imbura ingo zegeranye ziteye imbere, ingo zegeranye zigaba zikigaburira, ibisata vyegeranye vyigaba bikigaburira, tuzosange twarateye imbere. Iterambere n'ugusiganwa nimwumva hakurya muri komine Mutambu bariko baratera imbere, bariko barubaka amagorofa, bariko barubaka amabarabara, muzotangura kuvuga ko leta itazanye ibi na biriya. Leta izotuzanira ibivuye mu maboko yacu, ikori niryo rizotuma leta iduha n'ibi vyose. Aya mabati tuzana, aya masima tuzana ava mw'ikori ry'abenegihugu. Rero leta nayo idusaba amaboko kugira ngo dushobore gutera imbere abana bwangu. Leta y'u Burundi, leta nkozi, leta mvyeyi, iyo migambi minini iremereye, iyo migambi minini iremereye iriko irayikora kugira ngo amatara, amazi, amabarabara, ibi vy'ubuhinga bwa none byose bibashikire kugira ngo mushobore by'ukuri gutera imbere. Ariko natwe dusabwa gutanga amatagisi n'amakori, kuko leta nta handi hantu ikigega cyayo kibombokera atari mw'itagisi, atari mw'ikori. Urumuri rw'amahoro ruvuye ngaho rwamurikiye ibikorwa by'iterambere muri komine Nyabiraba, aho hakozwe ibikorwa vyo kubaka isoko ya kijambere y'iyo komine. Urumuri rw'amahoro rukaba rwasozereye kumurikira ibikorwa by'iterambere muri komine Mukike, aho hakozwe ibikorwa vyo guca imikobeko ku mutumba Rukina wa komine Mukike.